Gopal Jai Jai Govinda Jai Jai Gopal Jai Govinda means one who enchants the senses. Govinda significa aquel que encanta los sentidos. Gopal means one who is young and joyful, Gopal, el que es joven y feliz who looks after cows. y que cuida de las vacas. Gopal. Jai. Jai means glory to, victory to. Jai significa gloria, victoria. We say glory, glory, Barcelona. Gloria, gloria Barcelona. But here we're chanting glory, glory to one who enchants my senses, one who is looking after all so personally, looking after even cows so personally. Nosotros digo victoria, victoria al que me encanta los sentidos, al que cuida de todos, al que cuida de las vacas. Beautiful, no? ¿Bonito? Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Feminine divine, the embodiment of love. Radha significa la divinidad femenina, la personificación del amor. In Bhakti we understand divinity is not just masculine, but feminine. En el Bhakti entendemos la divinidad no solo como masculina, sino también femenina. And so Shri Radha represents, it's actually short for Aradhana, which means the best at love. She really knows how to love. Radha es el diminutivo de Aradhana, Yes. que es la mejor en el amor. So when we chant Radha, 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 calling, please teach me how to love. estamos pidiendo, por favor, enséñame a amar. Ramana means playful, you know. Ramana significa juguetón. So we ask, please, Ramana, please play in my heart. Ramana, juega en mi corazón. And Radha, Ramana, Hari, Hari. Anyone know what Hari means? ¿Sabes lo que quién es Hari? Anyone know? ¿Qué significa? Hari means one who helps to overcome obstacles. Aquel que ayuda a sobrepasar los obstáculos. There's that story, those of you who know Draupadi, Hari, Hari. You know, La historia de Draupadi, Hari, Hari, she calls out, help me overcome obstacles. que pide ayuda a superar mis problemas. And I don't know about you, but I've got a lot of obstacles to cross over. Yo no sé vosotros, pero yo tengo un montón. Jai Radha Ramana Hari Govinda Jai Jai